Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? RCT channel in nan kut kan in tlaih hna. February ni 20 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu SAC ralhrang pawl nih vanlawng in kahdohnak an tuah caah Mindat CDF sakhan a rawk. Monywa, Chokchi Tawng le Bodi Ṭaṭhawng tlang ah ummi sac sakhan cu PDF pawl nih luhhnawh an kah hna i sac ralhrang le minung pasarih an thi i an sakhan cu mei an khangh. Myaih peng kahdohnak sac ralhrang lei minung pathum an thi i PDF chungtel pakhat a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Walet peng ah sac ralhrang motor thluan cu bomb an puah hnawh hna i minung pahnih an thi. Shwebo peng ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung paruk an thi timi tlangtar hna a si lai. Thawngchim. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Sac ralhrang pawl nih vanlawng in kahdohnak an tuah caah CDF Mindat CDF sakhan a rawk. Chin ramkulh Mindat peng ah Chin mipi ralkap a simi Mindat CDF sakhan pakhat cu sac ralhrang pawl nih vanlawng in bomb an thlak caah sakhan a rawkmi zong a um tiah CDF Mindat nih an langhter. A luanciami January ni 22 zanlei sang ah CDF Mindat sakhan cu jet vanlawng hmang in voihnih tiang an kah caah sakhan inn cu a rawk i sakhan chung i ummi hriam cheukhat pawl zong an rawk tiah CDF Mindat nih cun an langhter. Sac ralhrang pawl nih January thla chung lawngah Mindat peng chungah vanlawng hmang in voi 11 nak tlawm lo a kah tiah Mindat CDF nih cun an langhter. Kahdohnak zong zeihmanh um loin hi bantuk in bomb an thlak caah biakinn le mipi inn pawl zong a rawkmi a um tiah theih a si. Monywa, Chokchi Tawng le Bodi Ṭhawng tlang ah ummi sac sakhan cu PDF pawl nih luhnawi nan kah hna i sac ralhrang le minung pasarih an thi i an sakhan cu mei nan khangh. Sagaing ramṭhen Monywa peng Chokchi Tawng le Bodi Ṭhawng tlang i a ummi sac sakhan cu PDF pawl nih luhnawi nan kah hna i sac ralhrang lei minung pasarih an thi i an sakhan cu mei nan khangh ta tiah Monywa People Defense Force MPDF i rianngeitu pakhat nih a chim. February ni 9 zinglei suimilam pakhat le minute 45 hrawngah Sagaing ramṭhen Monywa peng Chokchi Tawng tlang cung i ummi sac sakhan cu luhnawi an kah hna i sac ralhrang lei minung pathum an thi i sac ralhrang pawl nih sakhan cu an zamtak. Hliam a pumi zong an tam tiah Monywa People Defense Force MPDF nih cun an langhter. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in February ni 9 zinglei suimilam pakhat le minute 45 hrawngah Bodi Ṭaṭhawng tlang cung i ummi sac sakhan cu luhnawi an kah ve hna i sac ralhrang lei minung pali an thi i a rawkmi le aa hliam a pumi an tam tiah Monywa People Defense Force MPDF nih cun an langhter. Hmakhat te ah mah sakhan pahnih hna cu luhnawi an kah hna hi a si. Chokchi Tawng sakhan in hin ralkap pasarih in pahra karlak an um. Bodi Ṭaṭhawng sakhan ah hin ralkap pahra an um i sakhan lei zong nih an rak kah ve i kahdohnak hi minute 25 hrawng a rau minute 25 hrawng a rau tiah Monywa People Defense Force MPDF i rianngeitu pakhat nih cun Yangon Khat media a chim. Hi bantuk in kahdohnak hi Monywa No. 1 Battalion, MPDF, Monywa peng mipi vengtu ralkap Pakha phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si. Mipi vengtu ralkap lei in an nunnak a liammi um loin hnu ah an kir kho ṭhan tiah theih a si. Myaih peng kahdohnak a sac ralhrang lei minung pathum an thi i PDF chungtel pakhat a nunnak a liam. Taningta ramṭhen Myaih peng kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung pathum an thi i PDF chungtel pakhat nunnak a liam tiah Taningta mipi vengtu ralkap sinin theih a si. February ni 17 i zinglei sang ah Taningta ramṭhen Myaih peng Tungbioci khua i ummi sac kaih cu Taningta mipi vengtu ralkap pawl le PDF ṭangṭi phu pawl hna nih luhnawi an kah hna i sac ralhrang lei minung pathum an thi i an meithal zunkhat zong an lakpiak khawh hna tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a chuah hnu in zanlei suimilam pahnih hrawng ah sac ralhrang pawl nih Taningdari peng Modikan khua in Balno khua lei ah hriamnam ngan hna cu an kah caah Bamalaih PDF chungtel pakhat nunnak a liam i pakhat hliam a pu tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Walet peng ah sac ralhrang motor thluan cu bomb puah hnu hna i minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Walet peng ah Pyusawṭhi phu pawl riahcaw a chantu sac ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnu hna i minung pahnih an thi tiah Natawngka Guerrilla phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. February ni 17 ni ah Walet peng Haleng khua khuahlun ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu Makhau, Hingteche, Sepincung khua pawl i Pyusawṭhi pawl sinah riahcaw an Riahcaw chan dingin an kal lio ah Maici Tungping khua hmai an phak ah tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih bomb an puah hnawh hna hi a si tiah theih a si. Hi bantuk in bomb an puah hnawh hna hin Pyusawṭhi minung pahnih an thi i Hinteci khua in Pyusawṭhi hruaitu Mungci cu a ke ah a khen i a ke cu an tanpiak tiah theih a si. Mah lawng si loin Pyusawṭhi chungtel pakhat zong a orhlei el ah a khen i Caumiang khua lei ah an kalpi tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak hi Pitu Ase Khan Ṭawhlan Taphuai Wallet, Natawng Ka Kirila phu, Hlesi Kirila phu le mipi vengtu ralkap phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Shwebo peng ah a ralhrang pawl cu bomb pawl hnu hna i minung paruk an thi. Sagaing ramṭhen Shwebo peng, Shwebo le Kyaukmyang lampi cungah a ralhrang pawl cu bomb pawl hnu hna i minung paruk a hmun ah an thi colh tiah Burma Ranger phu i rianngeitu pakhat nih a chim. February ni 18 zinglei suimilam 5 hrawngah Shwebo khua in motor in a rak chuakmi sac ralhrang minung 70 hrawng hna cu Camuai Myo cungah motor chiahta in Camuai Myo cung a hnulei ah Ṭaung khua le Ungpauh khua ah ke in rallam an sial i mipi inn pawl hna cu lut in mipi thilri pawl hna cu an fir tiah theih a si. Khua cu mei in an khang lo. Khua chungah meithal an duh bo in an kah tuk ruangah mipi pakhat zong hliam an pu. Zanlei suimilam 4 hrawngah a sac ralhrang pawl cu hnu ah an kir ṭhan i mah a kirmi pawl cu bomb pawl hnu hna caah minung paruk a hmun ah an thi colh tiah Burma Ranger phu i chimphuannak nawl a ngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantukin bomb an puah hnu hna caah a thimi a sac ralhrang pawl hna cu mizaw motor le lungphorhnak motor hna in rak phorh hna i an kalpi hna. A sac ralhrang lei nih meithal cu an kah tuk nain mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu an kir kho tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i thang pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in chum tuah lai, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan.